Relax ta gamay guys. Ingaw ta kay. Kapoy ang biyahe, layo. Okay, guys. Yan, atas tulay ron, tulay. Panggilby Bridge, oh. Oh. Relax sa gamay kay anti ilhaoy. Okay guys. Ayo. Kalayo sa biyahe. Back and forth. Kapoy kay guys. Tara. Nanata diri sa tubod na ni nga sakop guys. Bawdere na. Road test. Okay, sa motor guys, oh. Motor. Single ra guys. Okay, Panggilby Bridge. Good morning sa tanan. Okay, God bless. Amping.